Takhuk te bukuk Chong Norok joto saimano sini 16 February 2023 o salo Tipra hastio Chongmari ongoi tongo teo Chongmari no lagoi ang Khorokcha Bangladesh ni Tipra ongoi Norok no kaisa message ona muchugo Norok joto saimano chini 2023 chini Bubagra ni last fight the last fight no chung kaplai khaina bagoi chung joto thanchaki choba ma khainai oboni bagoi ang Norok joto na hayoggo MLA seat the candidate obo matter khaya chung chobago thanchaki kaplai khaina nango obose matter khayo Bubagra je borok no candidate Rokhai o candidate no chung gosioi kaplai ma khainai tenung ang borok joto baksakioi thanchakioi sini phainai chongmario chung joto kaplai khaina nango te chung rang puisa bai te seat bai MLA push bai chung 75 years phaljagoi phaika te aro ta phaljak siri hino Norok no ang joto request khaina muchugo Bubagra je decision lano obono chung joto accept ma khainai tamoni himba Bubagra sak phaithang bo sak baithang se chini bagoi bini life no sacrifice khai tongo hingkai nungwang borok tamoni bagoi 1 year chung last fight chini life ni last fight e chobano chung joto thanchaki khaimaya ongnai oboni bagoi ang Norok no hayoggo barbat request khaijago Bubagra je decision lano o decision no chung joto accept khaina nango MLA candidate nini MLA Montiri chung salsa geta Tipralan manka hingkai chung sak baithang chung orono ongmanai te tabok obono kotor taung ya sidi sisabai sidi chini laibuma chini identity chini ostitto tongalak haiki chung kaumore thanai chini hayungni Bubagra chung no mathangmanai te binibade kaisa koroi o kongno muito largo joto Tipra hastini lukorok sisabai sidi please Norok thugoi tatong sidi Bubagra na joto saput khaija sidi te Bubagra ni badate kaisa koroi chung joto saimano Bubagra ni shorir bo hamya bini sak hamya te omobai phano chini Tipra sarong ni bagoi bo fight khai tongo chungkhai MLA seat candidate oborose torjagoi tongo hingkai chini borok te bufuru sisabai sinai chini borok bufuru chung phiugjak sinai 75 years chung thungjagoi phaika lanchito khaijai phaika te Norok obon khasia badoi te Norok joto thanchakioi chini Bubagra ni last fight chung obo choba khaidi te chungbo hayungni joto Tipra sarok Bubagra ni loge tongo chung praying khainai Norok ni bage prarthana khainai chung joto thanchaki kaplaonga nangnai te hambai joto Bubagra ayuglok thong Tipra do ayuglok thong hambai